Hayung ha Bwsarokni Salo Hayungni Joto Lukurok no Hamjakma tei Khuluma Yapharo TTAADC ni Bwkhak tei hani Bwsarokni hukumu mukumu buni selai joda buni selai kuchuk buni selai kotor hani Bwsarokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belaikhe bolaijago Hayungo. Jeung TTAADC Hayung ha Bwsarokni Salo diayo hani Bwsarok teibo kuchugo kathon tei Hayung gwnangwi sinimung manthon.